Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, amma ba'd. Saya Muhammad Hassan Maulani mengajak kepada para muhibbin, para pencari syafaat baginda Nabi Muhammad SAW untuk menghadiri acara Maulid Nabi dan acara haul Abuya Muhammad Nasuhin Amin yang kelima, dan mengenang 40 hari wafatnya Ummuna Syarifah Muzayyanah, dan juga harlah ke-28 Ma'had Al-Kautsar Cilimus Kuningan yang akan diselenggarakan pada tanggal 6 Oktober 2024 hari Ahad. Semoga dengan menghadiri ini kita diakui sebagai umatnya Nabi Muhammad SAW dan mendapatkan syafaatnya di yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.